Kipa ume, damsel a eipuilhung peh uva. Pa Pathen thangvah in um tahen. Ana tou cheh ta diu te. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Pakai Pathen loupina chang tahen. Amen. I program u banchan na chal tautin. Tun Pakai a kona thempu pan ajah ho phonna le houlimna phat chu tuhin Pu Haolet ama chu phat ga pe tauve. Phat kipa um, eidoh doh Pakai Pathen thangvah in um tahen. Pakai lhang thenga hung kaldoh a, Pakai o jah nom a hung sunglhah jouse Pakai Pathen in thil ijakai hetkhen theina eipe tauhen. Tuni hin kachih kathem thu kasei ding hihen lang hile, hilai mun le phat hi lhung jou pong kating, chang jou pong kating, mu jou pong kating. Lungsetna eichan a hiche mun loupi tah eilousah Pakai Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin kanam mite, Manasseh chate Pakai in ilah uva thu asei jeh a, hiche ogin jathei a eikoi jeh un hatchungnung pen Pakai Pathen thangvah in um tahen. Amasan, tarik 29 October, 24 October, hiche jan khat gin a kona ni gin chan Pathen in eina houpi thu hi, agam hi Nagaland gam hijongle anam mite ana thuphon ahi jeh in, Pakai min in kahin phongdoh nom in ahi e. Hiche jan pung 1 a kona pung 2 chan eina houlimpi na a chun kei hi ana imu kahitan. Ahijong kacha thouvin, kathusei ngai jin eitin eisukhang tan. Kei jong lupna mun a konin kathoudoh in, Pakai, ipi ham nacha ka, na o ngai jin kaume. Neijahsah ding chengse kahet theina ding lungthim neipen tin kataovin kilhanna kanei tan. Hijeh chun aman thil hung lhung ho le ahung lhung kit ding ho hi nahet lou ding kanom poi. Ngai jin hitobanga thil hung soh ding ahi tin eina seipeh in ahi. Amasana Thimung khopi hi nam le nam kikah a boina jeh a ana kithat sopi mi javal khu, alai a khun khu asem uvin, chutin le adeh a bus a ana kikap ma ana kithat ho chu lhankhuh mun ana peuvin ahi. Hiche mun khu Kuki chate a dinga, Manasseh chate a dinga hi munpi khat, inpi toukhomna mun hung hi ding ahi. Leiset mihem pao, michingte pao in kisei le, Lok Sabha hilouvin Rajya Sabha hi ding ahi. Alet dan chu Lok Sabha sanga chungnung jo Rajya Sabha hung hi ding ahi e, tin eiseipeh in ahi e. Hiche jou chun hiche khopi hi huikong kipatdohna le kingahna mun hi ding ahin, nikhat sunga nidan kah khat na hi som som kipatdoh ding, hung lhung ding ahi. Ajeh chu keiman na katoh ahitan, leiset lenggam jouse thu kapetai. Chutin namtin anga kathu alhung soh tan, hiche kanatoh ho jouse hung kiphongdoh ding ahitai, tin eina seipeh. Pakai Pathen thangvah in hen. Hiche bana chun hiche khopi hi huikong kipat ahi tina bana, aman, leiset a miching mithem inei u. Tunia nam lamkai, gamsung lamkai ikoi ho, eiho nam mi hihen lang, anam dang mi, Manasseh chilhah a umte hijongle, milen milal ho kisuhnem phat ahung hitai. Ven, namite lah a lamkai ho chun tunia alhungsa le ahung lhung ding thil hi asuhto thei talou jin, alungkham un, alungdong un, alungthoi tauve tin ahi. Hiche muna hin koite kipah ding hitam? Pakai in asei chu, kamite kathu ngaija um, kathupeh nit ho jouse vang kipah un tin, Pathen achoiet diu ahi ati. Chuteng le amaho hin leiset chunga hin louva, gamsunga hin louva, gamdang mi ho chun keiho chunga vaipo vaihom in hung pang in tia ahin kou diu ahi. Tunia lamkai pipute chengsen u gel diu chu, Pathen in hitia chu asei jeh a le, namdang mi hon jong achunga vaihom dinga ahin kou diu ahi nalai. Chubanin amaho ngolna chu ipi ham? Hiche leiset gam tunia sahdoh jou hilou, eiho le eiho kisemdoh thei talou nam mite, akichot pha mite chu phoh dinga hum ding le, choi ana hum ding, dopsanga hum ding pa asuito thei tapouvin. Hinla mimol penpen te anga Pathen in hiche thuguh chu aphongdoh in. Keiman amaho hi, hiche nam mite kasem phat na, kachoiat ding ahitai, atin Pakai Pathen thangvah in tahen. Tengle kanam mite ho, Pathen in hicheng eijahsahna bana chun, namdang mite, milen milal ho, nanam sunga milen milal ho tamtah hi anei agou chung uva hung lungkham diu ahi tin ahi. Eihon vang imacha neilou uvin, lungkhampi ding neilou jeh uvin, Pakai Pathen thangvah in jo hen. Ahin hiche thupi hi Nagaland gamsung sehseh a ding hilou, eiho Kuki chate jouse chenna muna hiche thu hi hung kihil lhang le ding ahi. Tengle hicheng thupi tampi eina nei tauvin, kum 2011 a konin tuni dan chanin Pathen hi paolouvin aumpon, thu asei jing jingin, nam thulhun tia ahin phondoh nikho a kona tanglouva lamjot jing, thusei jing, kamkeh jing ahin. Pakai Pathen thangvah in tahen. Hitia angailutna Lhagao Thenga eihoupi jing Pathen chun, kathu ngailouse vang chu hamse ding ahi tin eina seipeh in ahi. Pathen thu mun khat sim ute. Hiche thuchaina chun Bible met, Luke sut, John, Rom bung 16 chang 25, 26, 27 hi eipeh in ahi. Hiche hin sim ding kate. Kathupha hil le Jesu Christa thuphondoh bangtah a tonsot a pat ki-im thuguh chu tua akiphondoh bangtah a tahsan thua nunna ding uva, tu tahsan thua nunna dinga tonsot a pat Pathen thupeh dungjui tah a, themgao ho lekhabun aphondoh a, chitin namtin jouse ahetsah ahitan, nangho sudet thei Pathen chinga khatseh chu Jesu Christa vangin tonsot geiyin loupi jing hen. Amen. Hiche eithuhettohsah thukhum khan dinga hiche Bible chang chu eina peh ahi. Abanin, tarik 29, lha 10na, jan 11, 12 gin kikah in Pakai houpina kana chang kit in, hiche hi Thangcha ni ahin, ajing khomap ahi jeh in, ajing nikho a phat nei dinga lamkai ten eina gon jeh uvin kei jong hiche phat eichan u chu kahin geldoh tan, 11 gin langa hin taona kanei in kalungthim ahin, Pakai in keiya dinga hi ipi agon a, amite hi ipi thu aseipeh nom hitam, ti hin lungkham tah in kana um in, Pathen henga kataona, mite hi ipi jahsah hen neiti ham, keiya imacha umpoi ti hin Pathen anga taona kanei tan ahi. Hichun Pakai Lhagao kachunga ahung um in, aman Bible chang khat hin simdoh kit ing kate. Psalm number 105na, chang 5, chang 6, chang 7 hi eipeh kit in ahi. Hichu hin simdoh ing kate. Thil kidang dang aboldoh ho geldoh uvin, thil kidang aboldoh ho, thu atan ji ho chu, Vo alhacha Abraham chilhah mite, alhenchom mi Jacob chate ho. Ama hi Pakai i Pathen u ahin, athutanna leiset chung adimsuh tai. Pathen thutheng simnau thani pan phatthei boh hen lang. Hitia aman Bible chang eipeh nung hin kei jong kalung among tan, lungmong in kicholdo kit dingin kangei hi kapha in, kalukhap chunga ka imu kit tan. Phat sot louvin hichea hin sepai galvon lhingset le meithal ajat jat kichoi a mi tamtah kavel a ana ding tan. Hiche chun eihung kiloh khang bang kakhang kit in, kei jong sepai ho kamu phat chun kati aja behseh jengin, kana chen masatna Karbi Anglong gam a chun sepai le gamvah chu imu a le iti kithing a, athi ding kibang ahi. Hiche lungthim chu ana beilou lai hin tin, sepai ho kamu phat in kati aja tan, tuni vang kahin lou ding, kathi teitei ding tai ti hin kana gel in. Hinla hiche sepai ho lah a lamkai pa chun hitia lungbuh kagel jing lai chun, ahung phei in kakoma, kapu hoilama iche diu ham tin eihung dong tan ahi. Ken jong kei eipanhu dinga hung ahi chu kahin hedoh tan kalungthim khat a. Hichun sei ding hevah louvin hiti hin kana donbut in ahi. Kon nahin sol u ham, mi ijat nahiuvam ti hin lamkaipu chu kana houpi tan le aman, mi 120 kahiuvin, chuteng le kasappa uvin eihin sol ahin, ama chun alhom jongle hin seibe tan eiti, ati ahi. Hiche aman sepai lamkaipan eihoupina aw chang athip thip chun, achom beh khat in Pathen amatah aw in eihoupi kit tan ahi. Hichun anam mite kiloikhomna khatna, jouvin Secretary pun ahin seitan, Kuki le Manasseh hoijo lenjom. Hiche KMCC lamkai ho cheng, member ho cheng se hi dongin amahon geltoh chet uhen ati ahi. Hiche chu ache masa phat in, amun amun a KMCC member ho jouse henga thulhun, Pathen a kon thulhun um ji dan chu ana kiseipeh tan ahi. Anina, houbung a lamkai, jou chun in phondoh peh tan, upa ho ahin, chairman ho ahin, amaho chu hiche thu hi pen dongin ti hin eisei kit tan, upa ho thupeh ding chu namiteu kisimtuh tauvin ati ahi. Pathen lekhabu theng ivetna a jongle Jordan agalkai phat uva khu, galsat ding mihem kisimtuh uva, ama ama mun cheh a panla dinga Pathen thupeh ana um ahi. Tun jong Pathen in Jordan lui eipui galkai nau bana hi, imun imun cheh uva imopoh nau cheh ikihet nadiu dinmun ahin pe tauvin. Chuteng le upa ho ahin, houbung chairman ho ahin, thupehna chu Pakai jal in eina neisah tan ahi. Pakai Pathen thangvah in um hen lang. Ajouvin in sei tauvin, hiche kom Manipur gamsung jenga jong athu tahsan i um uve, tuni in jong ahung kiphon le ading loi, ading lou loi i um uvin, na kasa lheh jeng. Ahinla Pathen in Elijah aw chang ja ho seh seh a kou hilouvin, agam pumpi, anam pumpi a kou ahi jeh in, tunin ka u ka nao, ka nu ka pa ten phatecha gel uvin. Hikom a um themcha khat, akiloikhom kham jong hilou, ni le thum cha jong chu avaipo uva koi ham tin, lhachapu le lhachanu le KMCC chairman pa hi toukhomsahna kadong tan eiti ahi. Hapta masa pa chun kahungin, hoina, amani koi ham amopo chu tin kadongin ahile, amanin aumpoi ati lhon tan. Ajou a sei bon, khosung khat, vengsung khat hi vangle, alamkai gangchel a ana kigongdoh ding ahitan. Manipur pumpi ahi jeh in lamkai ding um vah theilou hi. Pathen kathangvah jo ahi. Pathen in hitobanga chu dohna einei seh phat in, kadongin ahile amanin aumpoi ti phat in, hiche gangchel a, tulha sung ngei ngei a nasuhtup lhon ahi tin, Pakai kon thupeh chu amani kana seipeh in ahi e. Hichun amanin jong kipah tah in, janhi hapta pa chun Manipur gamsunga um Kuki chate, Manasseh chate, kiloikhomna houbung khat a umna dinga chun lamkai mopo ding ana suhtup lhon tan. Pakai panna jal in chairman, secretary, chuteng le neiching, chuteng le sum lam mopo ding ana lhengdoh tauvin, chuteng le member khat atun tauvin, hijeh hin amaho chu Pathen thupeh amolso jal un kipa thu kahin sei ahi e. Malam hinkho a jong amaho jong Pathen in phungvuh jing hen lang. Chuteng le tunia hung kikhom u le nao ten, tunia ijao hi Pakai aw ahi. Kei Haolet aw ahipoi. Inam u dinga lhacha khat mai mai eikoi ahipouvin, kei aw ahipon, kei sei chi jong ahipoi. Hijongle tunia aw gin najah tah ahile, phatecha nangaito in. Na umna mun chu na in det, na khomun det, hung hilou maithei. Ajoule, amasa eijahsah u, kathupeh ngailou se le, kathua umlou se chu hamse diu ati pa hin, nang le kei jong oh kha hite ti hi kahin dipdap peh lheh jengin ahi. Pathen hi atutep thon ngailou ahi jeh in, tunia inam diuva thupeh eipeh u hi, hilanga um ho seh seh lou, inam pumpi uva ding ahin. Hiche thu hi, athibunga sopinu khat koma kasei a le, nangho houbung bou am. Pathen in leiset chunga houbung khat seh seh nei ti, sumil hih in tin kaseipeh ahi. Hijeh chun ka inkote ho, eiho jouse in jong, ajou le achom achah in kigel khau tin, nang kei kiti khau tin, ibonchauva insung khat ihipouvin. Hicheng bana hin, Pakai in eihettoh sau thu, iseidoh ho chengse, anam meite a ding Pakai Pathen phatthei eiboh peh tauhen. Malam hinkho a jong, Pathen in eimapui peh jing un tin, aman, bol in ati, ibol uva, sei in ati, isei uva, chen eiti nauva, che se, tiuvin, Pakai min kahin tem e. Amen. Pakai Pathen thangvah in ta.